Mass atomig cymharol. Edrychwch ar y tabl cyfnodol yn fanwl a gwelwch chi nad ydy'r rhifau mas yn rhifau cyfan. Ond chewch chi ddim cael darn o proton neu neutron. Felly, pam nad ydy'r rhifau mas ma yn rhifau cyfan? Yn y byd go iawn, dyw un mol o elfen ddim yn cynnwys 100% o un isotope yn unig. Yn un mol o glorin, mae yna 25% o glorin 37, isotope o glorin gydag 20 o neutronau. Mae'r 75% ar ôl yn cael ei wneud o glorin 35, isotope gydag 18 o neutronau. Mae'r rhif ma yn cynrychioli'r cyfartaledd rhif mas o'r isotopau sefydlog. Yn achos clorin, tua 35.5. Felly, gelwir y rhif y mas atomig cymharol. Os ydych chi'n gwybod y canrannau o'r isotopau, gallwch chi gyfrifo'r mas atomig cymharol trwy wneud y cyfrifiad yma. Defnyddia i clorin fel enghraifft. Yn gynta, lluoswch bob canran a'i rhif mas. Yma lluoswch 75 a 35 a lluoswch 25 a 37. Adiwch y rhifau yma ac wedyn rhannwch y canlyniad a chant i gael y mas atomig cymharol. 35.5.